Нузалы аргъуаны рацарӕзты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый абон сбӕрӕг кодта Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг архиепископ Леонид. Куыстытӕ кӕнынц федералон программӕ Уӕрӕсейы культурӕйы фӕлгӕты. Цалцӕггӕнӕн куыстытыл архайы куыстуат Хорс. Мӕскуыйаг реставратортӕ дзы кусынц дыууӕ мӕйы. Ныридӕгӕн банывыл кодтой аргъуаны бындуры мидӕггаг хай. Рахызтысты ӕддаг куыстытӕм дӕр, аив кӕнынц къултӕ. Мидӕгӕй та нывгӕнджытӕ кӕнынц ныр сӕ куыст. Дуртӕ сӕрдынц сӕрмагонд ӕрмӕджытӕй, фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ййафынц. Ӕнусты дӕргъы зӕхх ныббадт ӕмӕ аргъуаны конд аивта. Къӕвдатӕ куы рцӕуы, уӕд дон иууылдӕр йӕ бынмӕ бакӕлы. Аразджытӕ уал пайда кӕнынц донцъирӕнтӕй, фӕлӕ фарста лыггӕнинаг у. Йӕ зӕронд растворы ныфтауы зӕронд сӕрстыты, уже йӕхӕдӕг ӕгъзӕлы, бирӕ нал тыхӕй ма лӕууы. Мене раствор но ивӕм ӕй ногӕй сӕрдӕм. Цы дуртӕ дзы ныссалди мӕ ратыдтой, уыдон ногӕй садзӕм, баивӕм дуртӕ сабыргай.